Azul, micro ouvert, ad nsel anwa watini i d-issawalen i yellan yid-neɣ. Allô? Allô? Allô, allô, azul. Azul, anwa i d-issawalen? Nekkini d Dda Rabeḥ n At Seksu s Zbib. Iɣen, At Seksu s Zbib, dima tettilim kunwi, tanemmirt. Ulac, ulac fell-as. Ulac, ulac fell-as. Aql-ak srid d micro ouvert n Dda Muḥend Saɛid, Kabylie Télévision. Ah, d winna i d-ittawin iwtal. Mačči d iwtal, ala, ttawiɣ-d lemtul, lemtul, mačči d iwtal. D winna. I keččini a Dda Rabeḥ, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ? Yeɛni, nniɣ-as bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yizi. Ɣef yizi? Ih, ɣef yizi. D acu i k-ixedmen meṛṛa ṣṣbeḥ? Ad wteɣ ad d-yuɣal, ad wteɣ ad d-yuɣal, iɛewweq-iyi lḥaṣun, mačči d kra. Izi ilaq ad s-id-taɣeḍ Flytox. Rnu-d keččini. Izi uɣeɣ-as-id Flytox akken ad t-nɣeɣ. Ih, d acu, ih? Izi mačči d tizit. Ih, d acu-t ihi? Izi yettafeg, yeṭṭinnig, yettdiranji. Yiwen yizi, am akken yeɛmer ṣṣfaḍu akken qqaren. Amek ara txedmeḍ, ih? D wagi i k-id-ssawleɣ, nniɣ-as kunwi tesɛam lɛulum. Ay d-tafeḍ ttawil, amek ara nɣeɣ izi? Ur ẓriɣ ara amek. Siwel-as winna, Ḥmed Afuḥan. Ah, winna yesɛa wiyeḍ. Ah, ḥbes kan dagi, ḥbes dayen. Coupé, coupé. Coupé. Tanemmirt, tanemmirt. Ad aɣ-d-iẓer wayeḍ.